today it's time for the ZZZ stream. I'm gonna be doing the 4th chapter. I was just looking at how close I am. I'm getting really close now. Here. I'm actually surprised about that. Let me just get a few things ready, then I'll actually start it. Okay, just need to do this. Pick up. What is it? It's over here. Put this here. Why? And now I guess I'm ready. Okay. Oh, already wasted all my energy and whatnot. I thought, why not? I had the game open. Yeah, speaking of it, let me just check something really quickly. I'll actually wait a little bit for the ads to be done. Or should I start it now? Okay. Yippee. Now I need to wait 20 hours for the other things. I'll just start it. I don't have much to do. Oh, there's actually a cutscene. Good morning. おはよう。みんな集まってどうしたんだい？何かの話し合いかな？ああ、ちょいと断れない集まりがあってな。適当感を離れて市内に行かなければならなくなった。Sounds like a pretty important meeting. 断れないか。ずいぶん大事な集まりなんだな。それで全員行ってしまうと？ああ、お師さんの直弟子で英比地区で起きた一連の事件に関わったやつは一人残らずいかにゃならん。とはいえ、二人が入門したきっかけは行きがかり上ってこともあるからな。免除でもいいだろうとなったんだ。それにお二人がいてくれたら適当感の留守を安心してお任せできますから。そういうわけで出発前に大事な用を済ませるぞ。夫婦、茶を持て。はい、お師匠様。確かに始まりは名目上の弟子だった。だが私たちは共に多くを経験し、お前さんの決意、能力、そして尽力は誰の目にも明らかだ。留守を任せる以上、どっちつかずな肩書きはもうやめたい。そこで、どうだアキラ、正式に雲岳山の門下に入る気はないか？ Of course. もちろんだ。喜んで。よしよし。それが聞きたかった。ならここを立つ前に入門の儀式を執り行うぞ。I'm suddenly feeling a little nervous. 入門の儀式だって？それは急に緊張してきたな。はい、お茶ですよ。お弟子さん、まずはこれをしっかり持っててください。 Don't drop それ it. ではお師匠様の方を向いて丁寧にお辞儀をしながらお茶を差し出してください。師匠、お茶をどうぞって。 Do as senior fufu instructed. お茶をどうぞ。Each one takes the teacup and slowly takes a sip. いいだろう。やったー、やりましたよ。お弟子さん、改めて正式に雲岳山へようこそ。 That was easier than expected. いやー、めでたいめでたい。まあ今更って感じだが、
改めて歓迎するぞ。 Was that it? 儀式とはこれだけでいいのかい？本来はしきたりがある。雲岳山で2年の修行を経た上で、吉日に師と弟子が本山で誓いの儀式を執り行う。そうして初めて正式に認められた修行者となれるんだ。だが、ここではいいだろう。お前さんはこのイーシェンが認めた弟子。それだけで十分だからな。You're incredible, Shifu. そういうのにとらわれないところはさすが師匠といったところだね。実はですね、お師匠様ったら長い誓いの言葉が覚えられなかったんですよ。 God dang こ it. んなものを暗記するくらいならいっそ。ふうふう。弟弟子に妙なことを吹き込むなよ。Oh, it's nothing. Oh, so what about Bell? いや、僕は何も聞かなかったよ。そうだ、これでリンも正式に入門できるのかい？僕たちは2人揃って弟子入りしたわけだし。私もうお茶を飲んでもらったもん。お兄ちゃんが寝てる間にね。 While leaving me behind. 先に入門したのは私ってわけ。しきたり通りなら私がねでしってこと。 Wait, you mean... なんだって？リンが僕の姉弟子？さては君、僕の目覚ましを止めたな。今日はやけに遅い時間に目が覚めたと思っていたけれど。God dang it, Bell. Okay, thinking about it, so this should be the chapter with Minato and Idenari, if I remember correctly. I don't remember seeing anything on Twitter about this, to be honest. So I don't know how this will be. Like, it was kind of the same on the previous chapter. Can't even remember the date. Well, on the previous chapter, I don't know if I remember bits and pieces, but I didn't know it was part of the main story. But on this one, I really don't remember seeing anything. Oh no! I do remember one scene of people talking about it. I think it's part of the story. It's Wise running into Minato. And Manato's physics throwing him back. I think this is part of this chapter. Other than that, I don't remember anything else. I wonder if that's a good or a bad thing. Because, well, I guess now I kind of know a little bit of Inari's story, considering I did her event first for Naruto. But, I'm thinking about it. Okay, just 10 more seconds. Okay, ads done. I can
can actually continue. これで憂いなく留守を任せられるな。夫婦、パン。伝えることがあるなら手短に済ませろ。ぼちぼちここを立つぞ。お弟子さん、もう一つだけ。 Oh, I have to actually walk through. Junior Wise, I've handed over the living expenses for Suibin Temple to Junior Bell. Someone will come to collect the electricity bill in a few days. Make sure you pay it on time, or Bellion won't be able to use the charging station. Not just the electricity bill, I've made a checklist of everything that needs to be taken care of. The internet went out for some reason. Well, it didn't go out, just said it was having trouble reconnecting. I hope everything... I don't have to restart everything. Because if I do, it's gonna be a pain in the butt. Gonna have to check on the YouTube one as well. That's slightly annoying. Okay, YouTube seems to me to be fine, so I don't need to restart it. That's good. Restarting the YouTube thing is always a pain in the butt. Okay, but now I'm stuck on the freaking loading screen again. Yeah, it's having... my internet just decided to reset quickly, I guess, and it basically turned off both stream and the game. But everything seems to be fine now. I think it was literally just like 1 minute or so. If it continues having trouble, I might have to actually restart the router. Okay, let's try this again then. Okay, yeah, already read this. Guang Guang. Okay. Yep, we actually have a senior sister we haven't met yet. Before he joined, she was the most senior sister. But she's been caught up in some important business lately, so you probably won't meet her for quite a while. What's she like? And the stupid ad's gonna play again. I hate it. ZZZ spot, remember, if you see a girl with a big fluffy tail, flowing light brown hair, and wearing a pretty red ribbon, that's Xiao Guang. Make sure you call her senior. Okay, got it. Again? Okay. Just like that, like I got suddenly materializing in the horror story, Yusuha's voice joined the conversation. Good morning, Yusua. Good morning. Business has been booming at Mystic Wares lately. A lot of items sold out, so I'm here to get some porcelain products from Bellion. Actually, he asked Manato to help with carrying it all.
Then how come you're alone? He got held up outside. Looks like a friend of his got into an argument with someone and he had to step in to break it up. That's why he sent me ahead. The argument, I'll go check it out. Yeah, go ahead. By the way, tell Manato he doesn't need to come. Valiant said he'll send someone to help me move the goods to Mystic Wares. Also the Eepster. What are you two doing here? Okay.早い者勝ちだなんて子供じゃあるまいし、聞いたことはないか？チャンスをつかむのはいつだって備えをしてたやつだってな。そうかいそうかい。じゃあ今から見せてやろうじゃねえか。俺がこの拳でチャンスをつかみ取るところをな。よしやがれパウル。やっとこさ英七地区が静かになってきたってのに面倒を増やしてんじゃねえよ。何度でも言うぞ。チャンスは平等に与えられてるんだ。競争がしたいならポーセルメックスはいつでも相手になる。もちろん合法的な手段でな。マナトの兄貴、見ましたかあのドヤ顔。俺こんな屈辱は生まれて初めてっすよ。競争？上等だ。とことん付き合ってやろうじゃねえか。落ち着けよ。前も言ったろ。プロ棋士抜きじゃこの件は無理だ。なに？兄貴はどんと構えといてください。俺が何とかしてみせるんで。じゃおいパウル。ったく後先考えねえで突っ走りやがって。Here it goes again. どうしたんだいマナト君。また作業員の人たちとポーセルメックスが対立を。おっす。しょうもねえとこ見られちまったっすね。実は最近俺ら宮妻に覆われたエリアが後退してるってことに気づいたんすよ。それで前は立ち入り禁止だった石日の丘ってとこに行けるようになったんだ。Why did stream... Did it go down again for a second? Oh my freaking god. How do you... And the stupid ad that wants to play again. Here, I'll just... Okay, I'll finish reading this and I'll restart the router then. I didn't even notice because I'm looking at the stream right now and everything seems fine. But I noticed there was another like warning. あそこは今金鉱脈みたいなもんで、まだ手つかずの高齢石が山ほど埋まってる上にバカでけえ施設の廃墟を見たってやつもいました。だからみんなで一回ちゃんと準備してから探索をと思った矢先にポーセルメックスのやつらに先を越されちまったんす。連中大金ばらまいてこの辺のプロ騎士とフォローライダーを根こそぎ雇っちまいやがった。このままじゃ奴らがトップスの工場に高齢石を運び込むとこを指くわえて見てるだけってことになっちまう。Okay, no wonder Paul was so angry. 確かにもどかしい話だな。あのパウルという人が怒るのも無理はない。パウルの気持ちはわかるし、自分だって腹に据えかねてます。けど、俺らが金で企業にかなうわけねえし、腕のいいプロ騎士を引き抜くなんざ夢のまた夢っつうか。待てよ。腕のいいプロ騎士なら目の前にいるじゃねえか。アキラ君、一丁頼まれちゃくれないっすか。 There we go again. That's exactly what I was thinking. ああ、初めからそのつもりだった。雲岳さんの正式な弟子になって、これが初めての修行になるんだ。僕ならいつでも同行しよ
おっす。じゃあ決まりっすね。自分は準備がてらパウルに無茶すんなって連絡しとくんで。そうだな。ついでにあの子も呼んどくか。Her? What, you saw? No. Oh, is it タイタン屋で知 Denari? り合ったネットもなんす。わけあってわざわざ長期兵まで来てくれてて。ちょっと変わった子っつうか、とっつきにくいわけじゃねえんすけど、とにかく自分の準備が済んだら出発しましょう。Yeah, it's Denari. I'll head back to Subian Temple and get ready as well. じゃあ僕も適当館に戻ってリンと準備してこよう。おっす。そんじゃあ危機開会の前で集合よろしくお願いします。Um, right, you saw already went back with the goods. How are things on your end? Let me tell you what happened. Tell Bello about what happened with Marathon. I see, I'll get Eos and the HCD ready. Let's leave Subian Temple to Bellion and Aishuo for now. Rice, go ahead to Mystic Wares and meet up with Marathon first. Eos will be there soon. Yeah. 来たな。 Oh no, it's Lucia. I completely forgot about Lucia, to be honest. You got here quick, Wise. Yes, Yusa and Alice, but they're both busy. Let's not borrow them this time. Just the three of us will go. Oh, god dang it. Stupid ads playing. Even though it already played the ads, it's playing again, I guess. Now I wait for 2 more minutes. So it's gonna be Lucia and it's gonna be Itnari this chapter. I forgot she's part of the main story. To be honest, I only remembered Itnari because she was the last banner. Okay, just 20 more seconds. Seven, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Okay, welcome back. Ask Yusa and Alice, but they're both busy. Let's not bother them this time. Just the three of us will go. Let me introduce you. This is the online friend I just mentioned. Goat. よし、お互い初めましてだな。こっちはアキラくん。俺らの信頼できるダチだ。そんでもってこっちが怪談屋の。どうもどうも。新田ママルのお友達なんだ。私はヨマの語り部だよ。Maro? 浅はか丸だって。おいリュシア、一旦オフ会のノリから離れろ。これから一緒に動くんだぜ。いちいちハンドルネームで呼んでられっかよ。残念。必殺技を決めるとき一緒に叫びたかったのに。I never noticed, but like her jacket, the interior of her jacket has like, is also like a book. That's cool. ハンドルネームなんぞより大事な話があんだ。改めて紹介するっす。この子はリュシア、怪談屋のメンバーだ。ネット上じゃもう長いこと知り合いなんすけどね。最近長期兵でオフ会でもするかって話になって。マナト君にゆずちゃん、それからアリスちゃんにはもう会えたんだけど、あと一人来てなくてさ。どうせ待ちぼうけなら君たちとフォローで階段集めでもしようかなって。ああ、だいたいそんな感じだ。アキラ君、他に聞きたいことがあったら遠慮なく聞いてくださいっす。So what's with Aratamaro? じゃあ聞くけれど、浅はか丸というのは？新田ママルのこと？マナト君が怪談屋で使ってるハンドルネームだよ。バトル中に叫んだらかっこいいと思うんだけどな。まあ最初は違う名前だったんだけど、また別の機会に教えてあげるね。So Night Emissary, is your username? つまり君のハンドルネームがマヨの語り部なんだね。ヨマの語り部だよ。ひょっとしなくても興味があるご様子だね。じゃあまずはヨマって何なのか私に聞いて。ほら早く。The girl's ear twitched and her eyes sparkled with anticipation. Rejecting her now would be too cruel, so... Okay, so what's with Night Horror? じゃあヨマとは何なんだい？うわー、それ聞いちゃう。でも私に聞いて正解だよ。古本、我こそはヨマのすべてを知る者。あの調査協会ですら知らない秘密さえ我が手中にありなんだから。ヨマ、それは美しくも恐ろしい幻のエーテリアス。詳しく知りたい？当然知りたいよね。質問ある人は挙手。いいから挙手ったら挙手。 Raise your hand. Anata pushes your hand down. 付き合ってたら夜になっちまうっすよ。続きは帰ってからだ、リュシア。これからどう動くかはちゃんと伝えたよな。はいはい、覚えてるって。高齢石の新しい鉱区を探すために石日の丘に行くんでしょ。ああ、そうだ。そこでジェムゴーレムっていうエーテリアスを見つけ次第ジンジャー淡水で脅してマインドリーダーの隠れ家を吐かせるんだったね。いや、それは知らねえわ。おいリュシア、まさかあの噂本気で確かめる気じゃねえだろうな。Our spirits, what's that? ジェムゴーレム？一体何の話だい？今うちのフォーラムで話題沸騰中の怪物だよ。ラマニアンフォローに住んでるってもっぱら噂なんだ。最初は石ころくらいのサイズしかないエーテリアスなんだけど、鉱石だと思って拾った相手の体を瞬時に乗っ取っちゃうんだって。そうなったらひっぺがすためにジンジャー淡水をかけるってわけ。水を差したいわけじゃねえけどよ。
地元の連中は聞いたこともねえって言ってたぜ。どうせデマだろ。第一なんだジンジャー淡水って。いやー、私は頑張って探したいな。もしかしたらうまく化けてるだけかもしれないし、そもそも噂の描写が正確じゃないって可能性もあるから。いいかな、マナト君。最初から存在しないって決めつけてたら、いざ本当に見つけた時に見逃しちゃうかもしれないんだよ。わかったわかった。とにかく出ようぜ。パウルも連れてくつもりだったが連絡つかないし。まあいいか。アキラ君、案内はよろしくお願いするっす。ポーセルメックスの連中より先にまっさらなコークを見つけてやら。So should we go to Timesworn Hills and find new Lumite ore mining site now? Let's go. I was looking at Lucia's design and Alice probably hates her. I mean, look at the arm, like it's asymmetrical. The torso as well is also asymmetrical. I know it's on the ears. There's also like an accessory that's not on the other one. Alice probably fainted when she saw Lucia. Okay. It's loading. You know, something I normally don't think about all that much. Like the symmetry of characters. Some of them are like obviously asymmetrical, others like you actually need to pay attention to notice like the differences. For example, one of the things that's really common is only having one sock or like having one sock higher than the other. That's pretty common. そうだ、マナト君、アキラ君、ジンジャー淡水を分けてあげるね。怪しい人がいたらこれを手につけてその人の耳を弾いてみて。 Okay, how do you play as Minato again? ジェムゴーレムを引っぺがせるはずだよ。 I remember having to charge. オドがあんだろ。断る。相手がエーテリアスかい。エーテリアスがいるな。Okay, by holding, launch special attack, return to Ash. Okay, so I need to do that. Get some blazing heart and then I can do this. Okay. That wasn't as complicated as I thought it would be. マナト君の知り合い？ Also, don't worry about Minato. Ah, Komoto, thank goodness. Pal, he ran ahead. What's going on? Take it slow. Pal took us mining when we ran into Parcel Max people. Everyone was on edge and things started getting intense. Later, Pal rushed ahead, still arguing with those people, and I couldn't keep up. No wonder I couldn't get in touch with them. I last saw them running towards the dam. I heard the feels, so I was too scared to follow them. I could only turn back the way I came. The dam should be just up ahead. Can find my way back. I can see the cable car, so I just gotta keep heading towards it. But pal, we'll fight them. Ah, great, thanks. I'm counting on you all. Be careful out there. 気ぃつけろ。この先にもエーテリアスが嫌がる。ちょっと見てくる。君は休んでて。She gains sheer force. Okay.
I don't know what's all of that. I'll figure out later. Ow. Ow. Okay. Now she has a shield attack now on the outfield because the dreamlike state is active. And it's done. Okay. Oh wait. There's this one. I didn't even notice. Let's just try attacking with her. Yeah, that works. 行き止まりだね。別の道を探す？ Oh, wait. 待ってて。権限のほ I completely forgot about those 今の techniques. なんて技？適当感の術法だよ。見えないものが見えるようになるんだ。I hear the tiny bell. Where is the bell? Okay, it's on one of the braids has the bell. Actually, never noticed that. I see that the braids go through like, well, it's not really a jacket, it's like the hoodie and go to the back part. 今すぐハティちゃんをよしよしさせて。 Like, I knew she had like a goat tail. That I knew for sure. There are design parts that I don't like. You don't really notice until you actually look at the character. どこ行くの？私は知らないよ。任せる。大丈夫だ。地に人がいる。パウルだ。 We'll look at Manato. The glowing tail. Okay, the Manato is pretty much what I expected. もう安心だよ。 Wait, I'll go with Manato first. パウルてめえ、やっぱフォローに入ってやがったのか。お、マナトの兄貴。プロ棋士の手を借りれたみたいじゃないですか。 Why is Paulo's like model broken? Something doesn't add up. パウルさんは適当感の弟子だったのか？それに、なんだか様子が変だ。同感すね。おいパウル、その格好はどういうつもりだ？どういうつもりって、これの他に俺が袖を通すべき服なんてありゃしません。適当感の修行者たるもの、道義を貫き、世のため人のためにならなきゃいけないんですから。マスター、お獅子様に確認したところ、適当感は道義の販売並びに貸し出し等のサービスは行っていないとのことでした。せっかく会えたんだ。もう一人でうろちょろすんな。俺らと一緒にポーセルメックスより先にコークを見つけようぜ。いえ、それはマナトの兄貴たちだけでお願いします。ポーセルメックスも高齢石も今の自分にはどうでもいいっていうか、俺は適当感の武術師範として邪水を滅するためにここにいるんで。 I never heard of us having a supreme martial arts master. 適当感の武術師範か。思い当たる節がないな。フェアリー？はい、検索の結果、名前がパークから始まる武術師範は見つかりませんでした。最も近いのはパークから始まる料理長です。たく、ろくに準備もしねえで入ったな。新色でありもしねえもんが見えてやがるじゃねえか。いいから来い。続きは戻ってから。やめてくださいよ。準備ならしてきました。先導してくれる仲間がいるんです。今はすぐ近くで調査をしていますが、噂をすれば。調査は大体済んだ。そろそろ戻るとするか。ってマナト君じゃないか。
あんたひょっとしてモスか？この人もマナト君の知り合い？こんなところで会えるとはな。本当に奇遇だ。もう2年くらいご無沙汰だったんじゃないか？何言ってやがる。丸々2年も行方知れずだったのはあんたの方じゃねえか。人間成長のためにはいろいろと経験がいるものだからな。俺はただ自分なりの道を見つけるのに時間をかけてただけだ。するってと、なんだそのなりは。自分なりの道ってのは調査員になることだったのか？ああ、子供の頃からの夢だったんだ。今回はただこんなところで昔話をしてちゃエーテリアスに失礼だな。この先の町を仮の拠点にしてるんだ。場所を変えないか？町？こんなところに？行きましょう、マナトの兄貴。知った顔が他にもいますよ。Okay, should we go with him? これはついていくべきだろうか。すんません、探索だけして帰るはずがなんか七面倒くせえことになっちまって。パウルはなんか道着姿で意味わかんねえこと言ってるし、モスは久しぶりに会ったかと思えば調査員になってやがるし、なんかこのままほっといたらまずい気がするんす。やっぱついてきましょう。これもしかしたらあれがいるパターンかもね。Lucia, what will be there? リュシア、あれがいるというのは何がいるんだい？いるかもしんない。マインドリーダー。知ってるか？俺とマナト君は10歳からの仲なんだ。Oh, yeah, あ I の can 時 just から go. 調査員を目指していて、やっと夢が叶った。Oh. 何あれ？初めて見るエーテリアスだよ。こいつ結構手強そうだな。俺も。俺がやる。あんたは下がってろ。ここは任せよう。彼は昔から自分の戦いに水を差されるのが嫌いなんだ。父さん、次は先に言うんだな。マジかお前。Okay, it should be. Yeah, it's dead. Need to be careful with Marathon because. Okay, he literally got healed. I was gonna say I need to be careful with Marathon due to the fact that he lost his health, but he just got healed. Loading. Oh. 見ろ、着いたぞ。これが町かい？よし、ここまで来れば安心だ。ささやかな町だが歓迎しよう。これが町？宮妻のコブにまみれた廃屋の集まりじゃねえか。そう言うな、マナト君。ここは俺たちにとって夢のオアシスなんだ。フォローでこういう場所を見つけるのは容易じゃない。
戻ったんですか、パウル。どうです、守備は。ああ、ウエスト先生。おかげさまで順調だ。おまけに、誰に会ったと思う？ああ、覚えていますよ。長期兵でお会いしましたね。私はウエストです。お見知りおきを。こっちも忘れてねえよ。オーセルメックスの大門ちらつかせて好き勝手言ってたやつだな。けどあんたら一体どうしちまったんだ？マナトの兄貴。全部誤解だったんですよ。ウエスト先生は本当のところ尊敬に値する方なんです。分かっています。あの時の態度は教師にあるまじき振る舞いだったと自制していますから。てめえの辞任は先行かよ。あんまり深く考えねえことにするぜ。フォローを出りゃまとめて元に戻るだろう。ほら行くぞパウル。ここにいる奴らも全員だ。行くってどこへです？どこって長期兵に決まってんだろうが。どうして行く必要なんてあるんですか？私たちの家はここですよ。パウル、少し時間は取れますか？行動の縁台が傷んでいまして、補修を手伝ってほしいのです。分かった、今行く。兄貴、好きに見て回ってください。みんないいやつなんで。ここが家か。どうもあいつらの侵食を甘く見てたぜ。宮妻のせいか。あんな風になっちまうなんて聞いたことねえけどな。Yeah, this is weird. Fairies can the miasma tumors here. Or the miasma concentration, actually. この辺りの宮妻がどれくらい濃いか、そちらでわかるかい？ There's no sound or response. The communication seems to have suddenly been cut off. Well, Fairy? リン、フェアリー？ The always reliable voice remains oddly silent, and Neo switches to autonomous mode. This town may be far more complex than it appears. そりゃちょいと手荒にやるしかねえな。最悪気失わせて踏んじばるか。いくら知った中でも面と向かって誘拐の話なんてするもんじゃないぞ。とにかく辺りを散策でもしてみんなと喋ってきたらどうだ？そのつもりだ。ちっとは正気のやつがいるといいがな。てなきゃやってらんねえぜ。訂正させてもらうと、ここに正気じゃないやつなんていない。何をもって正気とするかは人それぞれだからな。さっきも言ったように、ここは夢のオアシスなんだ。マナト君にもいずれわかるさ。どうだかな。おいリュウシア、階段のネタ探しなら今のうち。どこ行きやがった？ Of course, あ she... の子ならもうとっくにそうしているようだが、君たちが町の入り口でためらっていた時も彼女だけはさっさと中に入っていたからな。不思議な子だ。追いかけるぞアキラ君。モスが止めねえなら遠慮なく調べさせてもらうまでっす。どうぞ好きに調べてくれ。こっちには鉄頭鉄尾敵意なんかない。ここから誰かを連れ出すというのは無理だと思うがな。立ち去るか、それとも真なる渇望を受け入れるか。 This voice seems familiar. ここは慎重に調べておこう。 Whoa, that girl, she actually got ginger tongue sui. Splash you to flick the area. I don't want to splash you. No, not at all. I'm just surprised. He treated me to ginger tongue sui and even drew my portrait. It's wonderful to have such a thoughtful girl in town. Now I'm even more motivated to deliver those letters. Yeah, some folks live up on that hill. It's a real pain to get the letters up there. Doesn't look like it takes too long to walk there. How can you say that? Everyone's got a ton of things to do. Time is precious. And it's a postman's duty to save that time for everyone. Besides, don't you think that's something to be happy about?
carrying countless stories and words, exploring every corner of this place and witnessing all kinds of scenery. Though traveling alone and never lonely, sharing in joys, feeling sorrows for their sadness. Such an idyllic job. But everyone stopped sending letters and switched phones these days. But hey, the good thing is, this is the Hollow. Phones are useless here, and my delivery service really matters. If you've got any messages to pass along, just write them down and I'll make sure that they get delivered. Especially to the auditorium. Okay. That's interesting. Have you been like watching the anime, or you just saw people talking about it? Guess I remember you saying last time that you haven't started watching the anime. Okay. Auditorium. Yeah, I didn't must tell you, the auditorium's off limits. You can't go near it without his permission. But since everyone wants to write letters for the auditorium, I'm the only one who can help deliver them. Why are they writing letters for the auditorium? You really don't know anything, huh? Don't worry, stick around here for long enough and you'll get it. Gotta run now, time's precious. Let me check where I need to deliver these letters next. The postman waves the letters in his hands, which have detailed recipient names and addresses written on the envelopes. Seems like people around here really do have a habit of writing letters. I'm super confident about this script. It's gonna blow the audience away, especially that plot twist with the protagonist's identity. Nobody's gonna see that coming. Leave it to me from here. No matter what character it is, I'll take it to the next level with my performance. I'll leave the audience with an experience they'll never forget. Perfect. I've been dying to work with a powerhouse actor like you. With your influence, the audience will eat it up. Let's get started right away. Now, who can I reach out to? How about heading to the film heist to prepare? No way, our stage is right here in this town. This is the only place where we can shoot our masterpiece without any interference. Just you two? Now we gotta track down a production team, find partners, get more actors. Much will help us find them. Before everyone's here, we'll focus on getting ready. We've got plenty of time. Perfect. This is exactly what I wanted. To write whatever comes to mind without worrying about anything else. Can I take a look at the script? No way. Not just anyone gets to see my script. This is top secret business material. But I shouldn't let down anyone who wants to see my work. Tell you what, why don't you play a role too? Let me think. There's actually a perfect part for a young hacker. Sneakily peek at the script. A thick stack of scripts, all blank places without even a single punctuation mark. Okay. Oh, so that's interesting. Oh, yes. Well, yes, remains in auto standby mode, completely unresponsive. Looks like I'm on my own for now. I'll talk to my sister about this when I get back. What happened? That's nothing. We're just catching up on old times. I remembered something that might interest Manato, so I gave him a heads up. Manato had some beef with this gang back in the day. Word on the street is that they've been growing bigger lately, and I've heard they've got a new boss too. I've got nothing to do with that anymore. All I want now is to live a peaceful life with my companions in Falun Heist. Really? Manato, if you bump into that gang or their boss... Enough already. You keep going on and on about the past. What are you really up to? Let's talk about the present. The townspeople you might know are arresting just a ways off.
But they're about to switch shifts and head out with me for the next round of recon. If you want to investigate, then I'd suggest hurrying it up. Alright, I'll head over there and rejoin you later. Wise. Well, she might get distracted by collecting materials and stuff, so the investigation will be mainly up to us two. And so Manato quickly runs off to the distance. Let's start investigating the townspeople situations and see if we can find any lost souls to bring back to Farm Highs. Oh. Sorry about that. Okay. What's this talking about? If a single node. Oh, it's just saying to eliminate all of them at the same time. What? Okay, now it worked. I feel like we've encountered something similar to this. Oh. Okay. What do we do, Wise? Operation Ginger Tongue Sui failed. We're all out and not a single person has shown any abnormal signs. So that means they're not our spirits. Maybe, but it wasn't a complete waste. I asked several people and they all mentioned one thing. Never go near the auditorium. I also heard someone mention the auditorium. Right? But the more you say not to go, the more we want to check it out. That's right. You get it. Let's go. It's just up ahead. I've got a feeling this place is hiding a ton of secrets. Oh. I knew we'd be spotted. やはり気づかれてしまったか。まさかとは思うけれど、ずっと見張っていたのかい？この中、ずいぶん大事なものがあるんだね。そうとも言えるし、そうでないとも言える。俺たちにとっては大事なものでも、君たちには大したものじゃないだろう。そういうわけで行動は、お客をもてなすのに向いた場所でもなくてね。リュシア君、こんなところより君がもっと興味を持ちそうな場所を知っているんだが。金色のブラストスパイダーが湧く巣穴とか。Never heard of that kind of blast crawler before. 金色のブラストスパイダー？それはまた初耳だな。空を飛べるんだよ。高いところに隠れるのが好きですごく喧嘩っ早いの。それで人が通りかかるや否や降ってきてドカーン俺は知らないが知ってそうなやつならいる。君と同じくらいエーテリアスにお熱なやつがいるからな。向こうの高台にいると思うぞ。本当？私見てくるね。We'll just skip towards the direction Moss pointed out, forgetting to even say goodbye. You seem pretty familiar with Lucia says. リュシアのようなこの扱いをよく心得ているんだな。彼女とよく似た子を知っているからな。わかるんだよ。けど、彼女に限っての話でもない。俺は、ここにいる人々みんなのことを知ってる。パウルは、子供の頃に副積載を見て、道場の師範になるという夢を持つようになった。トップスに入る前のウェストは資格を取って音楽の教師になることを目指していた。俺たちは皆かつて夢見た自分たちの姿で生きてる。それは神職でもなければ幻を見ているわけでもない。あえて名前をつけるなら夢すがりとでも呼んだらいい。俺たちは現実に縛られた夢だ。今日という日にようやく深淵から引き上げられ、
待ちに待ったこの世界の空気を思う存分吸えるようになった存在。マナト君もそうあるべきだ。一度立ち止まった方がいい。今の彼は昔思い描いた夢とは正反対の道を歩んでる。でもこの街にいる限りきっとあの頃誓ったことを思い出せるはずだ。Okay, we can't stay in the hollow forever. 調査員の君なら誰よりも分かってるはずだ。僕たちはずっとフォローにいるわけにはいかない。みんな帰らなければいけないんだ。いや、俺たちならできる。俺たちは特別なんだ。夢を抱き続けていればずっとここにいることができる。そういう君はどんな夢があった？それは叶えられたかい？叶えられていないとしたら、夢見た君と今の君はどれくらい違う？ It's hard to answer questions out of the blue like that. 随分唐突な質問だな。悪いけれど答えるつもりはないよ。まあいい。聞くべきことは聞いた。君の調べ物を邪魔するつもりはないよ。幸運を祈る。With that, the less than pleasant conversation comes to an end and Moss turns towards the auditorium. Your plan was to find Lucia or investigate some other townsfolk, but at some point without realizing it, the townsfolk have all disappeared. Nope. What? I'm so confused. That's an ethereal. Is this Moss's doing? 宮妻をまとってこっちに来ている。マナト君、リュシア。宮妻の残留物がどんどん増え。Yep. ここだ。みんなの姿が見えない。 What? ストップ、マナト君。無理やり中に入っちゃダメ。この国まずいよ。 Okay, it is through here. しまった。行き止まりか。待てよ。ここからくぐり抜けられそう。足音が消えた。どこかに行ったのか。 I like how the thing disappeared immediately. Oh. It's back again. Hey. あと少しだ。 Getting that door is kind of awkward sometimes. Oh. That scene. どうしたの？大丈夫？霧の中からエーテリアスが。助けてくれた？こいつだ。 やっと会えたな。 So this is why there's the skin. これは一体。 No, but like the skin didn't seem this different. Maybe it was, and it just was hard to see on like the tiny window. ああ、見りゃわかんだろうが。俺はコマのマナトだよ。俺らは別に初めましてってわけじゃねえ。クソガキの頃にあったの忘れたか。ちくしょう。俺までこのふざけた新色にやられちまったってのか。 It looks like Manato, but a little bit more マナト君 intense. ウリ二つだな。とはいえ、
随分粗暴な印象を受けるのは気のせいだろうか。てめえ、何が狙いだこら。喧嘩売りに来たってのかよ。安心しろよマナ。喧嘩はするが今日じゃねえ。にしてもえらく察しが悪いなおい。どうしてここに俺がいるのかわかんねえな。お兄ちゃん、やっとつながった。もうさっきからずっと。マナト君が2人？ He claims to be. 確かにマナト君を名乗ってこそいるけれど。どうせ幻覚の類っすよ。フォローから出りゃ消えるんだ。きっとそうに違いねえ。また尻尾巻いて逃げんのか。そうだ、てめえの夢を見て見ぬふりすんのはこれが初めてじゃねえもんな。逃げたか逃げろ。けどそれで俺が完全にいなくなるわけじゃねえ。俺があんたの夢だってことまでは否定できねえ。そっか。マナト君って本当は白系で固めるのが夢だったんだ。 God dang it. ちげえってリュシア、そんな単純なわけねえだろ。おいメモンナ、こんなん階段のネタになるか。この特服覚えてたことだけは褒めてやら。けど服以外のことはどうだ。まだ今のてめえはガキの頃の夢からどんだけかけ離れちまった。 Must have said the same thing. それはモッさんも似たようなことを言っていたな。あの野郎が言ってたのはそれだけか。He said you're called round ideals. 確か自分たちに名前をつけるとしたら夢すがりだと。ちっとは的を置いた名前だな。私さっきから全然話についていけてないんだけど、みんな一体フォローで何があったの？マナト君が2人なんてまるで SF 映画じゃん。ターゲットの組成を分析中。生命反応なし。エーテル活性の特徴はミヤズマに近く、外見上は屈強なミヤズマ生成物と推測されます。 So the miasma created Manato's dream version of himself. 宮妻が姿を変えたと。マナト君が昔考えていた理想の姿に。バカげてな。仮にそうだとしたってなんだってそんなもん。あれはガキの妄想じゃねえか。だとしたらガキの頃の方が度胸があったとしか言えねえな。マナト君、あんまり調子良くないみたいだし、一旦戻らない？自分は平気っす。それよかアキラ君、さっき霧で見えなかった時は大丈夫だったんすか？怪我とかは。I'm alright. ああ、間一髪だったけれど大丈夫だ。僕は何ともないよ。他人に気使ってる場合かよ。とっとと行けや。フォローから出りゃ俺はひとまず消えるぜ。願ってもねえことだろう。けどそんな気休めがいつまでも通用するとは思わねえことだな。フォローを舐めてたらいつか取って食われんぜ。 So the Komato Marato wearing white stands there with his sword in hand and watches you all leave the hollow. Shortly after, they return to film heist.
These loading screens are so long. おかえり。階段のネタ集めに行くってリュシアから聞いてたけど、収穫あった？聞いてゆずちゃん、もう散々だったよ。ジンジャー淡水ね、全然効き目がなかったの。俺から説明するわ。And so Manato tells him everything that happened during the journey in the void. 夢すがりに街、それにもう一人のマナト。ユズハがお店番してる間に変なことがたくさんあったんだね。Based on what we know, 宮妻は触れた人の記憶をもとに幻を作り出すことが分かっている。そういう意味では子供の頃の夢だって記憶の一部だ。宮妻に侵食されると子供の頃の記憶が増幅させられて夢すがりに変えられちゃうってことなのかな。 that doesn't explain the difference between Manato and Moss. それではモスさんとマナト君の違いが説明できないんだ。確かにモスさんは一人しか見かけなかったし、他にペアとなっている住人がいたわけでもない。宮妻の影響が直接本人に作用したように見えるけれど、マナト君の場合、自称夢すがりとは別に本人も無事でその場にいた。夢すがりにもいろいろいるんすかね。例えばそいつ自身を変えちまうタイプとオリジナルから分裂するタイプがいるとか。いやまあだいぶ適当言ってますけど。姿が見えないからっていないと決まったわけじゃないし、ジェムゴーレムみたいに本体はどこかに隠れてるだけって可能性もあるよ。ああ、もう一人のモスはちゃんといてずっと隠れてただけっていう。なるほど、難しく考えすぎてたね。夢すがりは最初から最後までマナトにそっくりだった宮妻お化けのパターン一種類だけ。That makes sense now. それなら辻褄が合う。はあ、モスさんもパウルさんも最初から本人じゃなかったなんて。彼らはどこか別のところにいるんだろうか。じゃあなんすか、あの町には花から人間なんていなかったってことかよ。どこにいるかもわかんねえんじゃパウルを助けようがねえ。そういやあの野郎、俺がフォロー出たら自分も消えるとか言ってたっけか。じゃあパウルの夢すがりがいたんなら本物のパウルはまだ閉じ込められてるって可能性割とあるよね。それこそ街の近くとか、ひょっとしたら地下があるとか。 Right, the auditorium. そうか、行動。モスさんはあそこに大事なものがあると言っていた。もともとリュシアと忍び込もうとしていたのだけれど。リュシアは？そういやどこ行ったんだ。ついさっきまでいたっすよね。Categorisch. まああいつのことはほっといていいんで。町にいた時も神出鬼没だったしな。行動の件だけど多分行ってみるしかねえ。モスが簡単に入らせてくれるとは思えねえけど。ねえ、みんなを追い回したっていうエーテリアスもさ、この感じだと夢すがりの一味って可能性あるんじゃない？行動にたどり着くのは一筋縄じゃいかないと思うし、ユザーも行く。お前は店番あんだろ。それになんだ、あいつら人がガキの頃の記憶に土足で踏み込んできやがるからな。安心しろ、他に助っ人を探してくっから。最悪ポーセルメックスに面かしてもらうしよ。そろそろ連中にも一働きしてもらわねえとな。まあ適当感の先生たちがいてくれたら100人力なんだが。 Okay, right now I'm the only one around from Serbian Temple. But they probably haven't returned yet. Because Bell is technically in there. 適当感で今フォローに入れるのは僕だけだ。マジっすか。こりゃついてねえな。
適当感ならさっき誰かいたよ。ショートヘアの女の子が大きなライオンと話してたけど。 Wait, how do you know that? ショートヘアの女の子なら多分リンだろう。待った。君は適当感に行ってきたのかい？うん、今行ってきたよ。ジンジャー淡水がどっかで手に入らないかおしじちゃんに聞こうと思ってね。 God dang it, she's still thinking of that. I'm a little curious about that giant そ lion. うか。なら僕は戻ろうかな。リュシアの言う大きなライオンが少し気になっているからね。おっす、じゃあ行ってらっしゃいっす。トレマ帰ったらゆっくり休んでもらって、進展があったらこっちから連絡するんで。うん、ゆっくり休んで。でも寝ちゃダメだからね。 Don't fall asleep. え、どうして寝てはいけないんだい？それはね、こんな時間にゆっかり寝ちゃったらヨマが夢に出てきて。リュシア、たく気にしねえでください。今日はきつい一日だったし、わざわざ寝つけなくなるような階段に耳を貸す必要もねえっす。リュシアが言っていた大きなライオンというのは一体？ Okay, so... いや、ライオンのシリオンという可能性も。 Oh, hey. We're actually gonna meet them now. Also, I wonder... I guess the small Lucia is Lucia's childhood memories. That has been explained. What else? I know Nari didn't have any memories before, so maybe that's what her role is gonna be. Okay. あ、お兄ちゃん戻ってきた。ちょうどね、お兄ちゃんに用があるって人が来てるよ。来たか。お主がいい支援の言っておった新弟子だ。こうして会えたこと、誠光栄の至る。 Okay. And you are? どちら様かな？我が輩は万学。こたびはいい支援に加え、この地を訪ねた次第である。As Bayu introduces himself, he hands over a note written by Yishuan. 英飛地区への帰還以来、俗用多端にて久しく肺がんかなわず、今般託したき要件あり、初心をもって申し送る。近日所用ありて市内に戻らざるを得ないより、新たに迎えた弟子に悪しくも最悪の兆しあり、分身の術もなく見過ごすに忍びなし。故に願わくばかの地まで足を運びて、適当感にて彼らを救われたし、後日しかるべき謝意を示さん。それと、もしあいつらに会えたら裏面を見るように言え。お前さんは見るなよ。裏にも何かあるの？どれどれ。 Compared to the neat writing on the front, the back only has 3 hastily scribbled words, called Bayu as Shifu. 私たちに宛てたメッセージまで。さすが師匠。 Looks like we'll be relying on you, Bayu as Shifu. そういうことなら、万学先生、ご助力をお願いするよ。何？ことさらにかしこまることもあるまい。お主らはただ万学と呼べばよい。Bangaku. Alright, Bangaku Shifu. まあまあ、万学先生、いいじゃないか。まあよい。いかなる最悪に見舞われたかは知らぬが、いい線の見立てならばそうなのだ。この万学にできることがあれば、何でも申してみよう。 Great, there's actually a tricky situation. それは心強い。実はちょうど相談したい難題があるんだ。And so you explain the situation to Bangaku. 面用なる幻に危うきエーテリアス。
悪しき者を討つことこそこの万学の本懐である。今日はこのような時間ゆえ失礼するが、出立とあらばいつでも声をかけよ。さらば。Bangaku lives with a bow. With a こ bow. れで大助かり。師匠に感謝だね。わざわざ遠くから気にかけてくれてさ。まあ問題はもう一つあって、そっちは万学先生でもダメかもなんだけど。 You mean the communication disruption, right? ああ、町にいた時突然通信が途絶えたことだね。あの町は何かが変だった。前にも通信が急に途切れたことはあったけど、今回は違う感じだったもん。マスターの信号は継続して検知されており、現在位置の追跡は可能だったものの、双方向での通信が確立できませんでした。接続要求が解析不能な情報障壁によって遮断されていたことが原因とみられます。なんていうか、お兄ちゃんが何層もある膜で包まれてるみたいだったの。動いてるのは見えてるのに、どうしても繋がらない状態が街を出るまで続いて、嫌な感じ。We still don't know enough about Miasma. 宮妻についてはまだ明らかになっていないことが多すぎる。これまで接触してきたことだって未知の氷山の一角に過ぎないのかもしれない。 Okay, the ad's currently playing. What was I gonna say? I wish the Japanese name is a lot easier than the quote-unquote English one, because Bangaku is a lot more easier to say than Banye. Don't even remember that. But at the same time, I feel like, I don't know. There are other characters that I just say like the name how they say it, so I think I'll also just call him Bangaku. I'll probably forget the name though, so after a while I'll probably just say the name how it's spelled. It's kinda like Chinyi, I think that's her name. I just want, like, I guess I shouldn't say normal names because technically they are normal names, but like easy to say names. Okay. I don't know. All I know is that I have trouble saying the names. Just 2 more seconds. Okay. I feel like I can continue now. 私とフェアリーで何か方法がないか探してみるよ。でもそれまではお兄ちゃん、町では絶対に一人にならないでね。マナト君か、それか万学先生と一緒にいること。
Okay, I'll be careful. ああ、気をつけるよ。よし、もう遅いし休もうか。もうこんな時間か。そろそろ休まないと。I'm gonna be hit by the night terror or the night whatever it's called. It's getting late, time to get some rest. Go for bed, here I come. Just how powerful is Bangaku Sensei? And what's really hidden in that auditorium? Better not think about it now. I should get some sleep. Oh, you're up, Wise. I was just about to look for you. Manato came by with a message. They want to meet up at Yumshanshi. Alright then, Bangaku Shifu. When Manato came to Subian Temple, Bangaku Shifu happened to arrive at the same time, so they went to Yumshanshi together. Did that NPC just walk straight into the camera? Okay. You should head over there too. Also, I like how the game is like, oh, she's away. Meanwhile, she's still here because of the side quest. Oh my, a rare guest. I'm here to see my friends. Yes, I know. Manat already gave me the heads up. They're in Tansha Pavilion private room. First door on your right after you get off the elevator. Oh hey, I can... It's actually a new thing. Aha, here's the... Here was the place where it was the... The banquet. Where I met the two presidents that are all now dead. Well, one of them is dead, the other one I think it's imprisoned. Okay, knock on the door. Okay, sorry, I hope you haven't been waiting long. すまない。待たせてしまったかな。何、我が輩たちも今しがたついたばかりであるゆえ。ここの天津美味しいよ。ちょっと量が物足りないけど、いっか、おごりだし。Okay, someone's trading? Who? おごりだって？個室まで取ってくれているようだけれど。どうも羽振りのいい誰かさんがいるようだね。それはね。Oh, it's Labubu. It's Misao. 黒枝のザオじゃないか。食べながらお話ししたいし、何でも好きに頼んでいいよ。太っ腹なザオちゃんのおごり。みんなとは先に少しお話ししたから、もう本題に入ろっか。まずはポーセルメックスのことかな。今はザオちゃんが管理してるんだ。あ、ダミッチが用事でエイヒ地区にいないから、その代理ね。So Damien also left Wife Peninsula. ダミアンさんもエイヒ地区を離れたか。師匠たちも出発したばかりだけれど、これは偶然なのか。なんかね、社員の一人がダミッツの操業停止命令を無視してフォローレーダーとこっそりラマニアに入ったみたい。高齢石が欲しかったのかもしれないけど、そのまま行方不明になっちゃったんだよね。で、いろいろ調べてたら君たちにたどり着いたってわけ。多分パウルとウエストのことっす。なんでザオちゃんには昨日のことを全部話しときました。うんうん。君たちが街で見たことが本当なら、行方不明になってるのは2人だけじゃないみたいだね。他にもフォローレーダーが閉じ込められてるのかも。だからポーセルメックスには当面エイヒ地区での業務を全面停止してもらったんだ。人命救助が最優先だもんね。そういうわけでみんなの力
ザオちゃんに貸してほしいな。正直またポーセルメックスの誰かが英飛地区でトラブったらさすがに黒枝もお手上げかもだし。自分としては断る理由ねえっす。とっととパウルを連れ戻さなきゃならねえ以上、人手はあるだけありがてえ。ナナト君に同じ。ねえザオちゃん、エビ蒸し餃子おかわりしていい？もちろん、食べて食べて。それであの町とそこに住んでる人たちの写真とか映像とか残ってないかな。行方不明者の情報があればいろんな方面に救援の申請ができるから、めんどっちい手続きもだいぶマシになるかも。Once inside the town, our usual tech no longer works. 街を追う宮妻は極めて得意なものでね。踏み入った途端、通常の技術的な手段が全て機能しなくなったんだ。I mean, Lucia did draw 元の them. 自立行動に移行した混乱もあって、記録はおそらく残っていないと思う。 Now the real question is, how well does Lucia draw? そっか。特殊な宮妻。私の描いた似顔絵ならあるよ、全員分。似顔絵？いいねいいね。黒枝にもスケッチが得意な同僚がいるんだ。リュシアちゃんは実地調査っていうのをよくわかってるんだね。ふふん、どんなもんです。ジンジャー淡水をぶっかけた時のリアクションを一人一人克明に記録したよ。その場でジェムゴーレムを見抜けなくても後で見返せばいいんだから。Strange, but 目的はともかくお手柄だな、リュシア。これで誰がいたのかわかるね。リュシアちゃん、この人首からげんこつが生えてるよ。あ、それがパールだよ。喋る時にね、拳をこうグッてやる癖があるの。気合を入れてるのかなーって私なりに表現してみたんだ。じゃあこっちのスケッチもそんな感じ？これも？結局手続きはめんどっちいかも。まあとにかくアキラくん、宮妻のせいでいろいろ使えなくなっちゃうけんだけど、これでどうにかならないかな。Misa, I'll hand you a device the size of a small box. トップスの最新研究なんだ。その名も工事の箱。高密度の工事でできてて、小さい範囲ならエーテルの活性を安定させたり宮妻を希釈してくれるよ。まあ理論上はそんな感じってだけで実地テストがまだだったんだ。本当は別の同僚にテストしてもらう予定だったけど、ちょうどいいし貸してあげちゃう。後でレポート書いてね。当該装置から盗聴、追跡、自爆といった電子的兆候は検出されませんでした。安心してご使用ください。Very just making sure everything's safe before we accept it. Thanks. ありがたく使わせてもらうよ。効果があるといいけれど。よし、じゃあ予定通り動きますか。例の行動をしっかり調べてみようぜ。またあのエーテリアスに出くわしても自分と万学先生で何とかするっす。じゃあザオちゃんは長期兵で待ってるね。この個室をしばらく取っておくから、進展があったらまたここで会おう。Oh. Okay, I guess that's the first part of the event. It's only one part, Jesus. Or is it one of those where it's like two parts mixed into one? No, it's just one part. I'll do another part and then I'll probably finish stream.
Let's do. Look at the Labubu over here. No. Let me look at the tiger dude. Never really like seen his model that from cutting it. What about the... I'm actually curious about the tail. Is it metal as well? Yeah, it is metal with like the fur attached to it. I mean, I guess it makes sense, but I was expecting more of like, I guess, rubber. Even on his idle, like, just standing normally pose, he's holding the freaking... Wait, is he? Or is that the palm of his hand? It's kind of hard to tell. I don't know. Let me look at the Labubu again. Where are the things on top of her head? I've noticed this before. It's just... I guess it's just random accessories. Oh, it actually keeps her hair in place. I didn't notice that. Huh. That's cool. Okay, let's continue with the story. So you ready? Don't forget to bring that lumen box. Yeah, that's what I was thinking, but I wasn't sure. Okay. Ready to roll, let's go. Now we wait. And we wait a long time. Inside Lemon Hollow at the town. これが街？確かに想像してたのとちょっと違うかも。The lumen box works as expected of Misao. 工事の箱が効いているようだな。さすがはザオだ。接続は良好。ひとまず安心かな。トップスなんて普段は偉そうにしてる印象しかないけど、やっぱ技術力となるとすごいよね。夢すがり、コマのマナトと同一のエーテル活性反応を大量に検出。分析の結果、ここは夢すがりの集結地点と推測されます。やはりな、所詮人ならざる者。いかにそれらしく振る舞おうと、その尋常ならざる赤外線放射は隠し通せぬ。なら幻相手に体力の無駄遣いはよそうぜ。行動に集中だ。お、マナトの兄貴、また高齢石を探しに来たんです。お手伝いしましょうか。いや、手伝いはいらねえよ。そうだ、護身用の憲法を編み出そうと思ってるんです。皆さんの役に立つかもしれませんよ。一緒に稽古しませんか？武器がないときは
拳が最後の希望なんですから。パウル、そんなにやりてえことがあんならなんで今すぐてめえでやらねえんだ。目すがりにやらせてる場合じゃねえだろうか。そう言わないでやってくれ。無双することこそが人間の最も優れた才なのだから。マス。モスさん。おや、何やらご立腹のようだな。俺たちは別に敵同士ってわけでもないだろうに。The officials set to chase me for blocks. 君が払ったエーテリアスにこちらは散々追いかけられたんだけどね。放ったああ、なるほど。ランタンベアラーとワンダリングハンターに出会ったんだな。どうやら誤解があるようだ。俺たちだって奴らを恐れる側なんだぞ。ランタンベアラー、ワンダリングハンター。ああ、幽霊みたいなものだ。何の前触れもなく街に現れて混乱を引き起こしてはいなくなる。奴らが来るときは決まってまず妙な鈴の音がする。町の住人はその音を合図に隠れるんだ。あの時は君たちに警告する暇もなかったんだろう。本当にすまない。夢のオアシスが聞いて呆れるぜ。ここじゃちっとも気が抜けねえな。とにかくこちらに敵意がないってことは信じてほしい。次にワンダリングハンターがやってきたら必ず前もって君たちに知らせよ不要である。次にまみえた暁には我が輩がその場で退治してくれよ。なんとも豪傑然としているな。頼もしい仲間を見つけたじゃないか、マナト君。とにかくこの辺りなら好きに見て回ってくれ。みんな君たちと話すのが好きなんだ。それと補給がいるなら山ほど備蓄があるから遠慮なく言ってほしい。Since you said you're free to look around, I'll just go. 好きに見ていいと言ったかな。それなら行動の方を見せてもらおうか。Is this supposed to be an indoor fight? Because if that's the case, why did ZZZ say it out loud? The lip syncing is really throwing me off on this chapter. I've noticed on the last chapter, but it was rare. It's happening a lot more this chapter. 行動へ行く前にマナト君に声をかけておこう。 You're back again. Welcome. Don't tell me you're gonna go on and on about the past again. No, there's no need. You've already seen them, haven't you? Anato should you look, as if saying, I'll keep him busy. You head to the auditorium first. I'll sneak away. 奇遇だな。そちらさんも道場主で。 For real? You run a martial arts school? Oh man, we've got a dog shop. Did open a martial arts school, and I'd be willing to teach you my arts once the real you returns to film highs. No, I don't want to be a student. I'm planning to open my own martial arts school here to teach the fighting techniques of Unkun Summit. Opening a martial arts school in the Hollow. The areas outside the town are still dangerous, and not everyone here can fight. If everyone studied at the martial arts school, at least they'd have a way to protect themselves when going out. But hey, what do you think about holding the Tide Fair here? The Tide Fair is a ceremony held at Felum Heights by Suibin Temple. People write their blessings for a family on skyladders, which are then released into the hollow by the temple master. The ceremony that only Ishu and Shifu can perform. I know, I've been going since I was a kid. I even went to the last Tide Fair at Suibin Temple. So you can make skyladders. No need for that. Think about it. Where did all those skyladders end up? They flew into the hollow, right? All I gotta do is search for the hollow and collect them all. Then I'd have tons of skyladders.
If you spot any Skylanders, could you bring them back to me? I want to recreate the ceremony. You want to release Skylanders that people have already released once before. That seems pointless. If this request came from a normal person, I'd do my best to help. But this is the Hollow, and I won't assist in a hollow creature made of miasma. Same. Remember, there's a technique called the perception technique from Inquit Summit. If you mastered it, perhaps you can use it to understand what these townsfolk really are. Wait. I mean, yeah. Oh wait, do you have mass permission? Can't go in without it, sorry. Those guys are guarding the entrance. We can't get in. The more they try to hide it, the easier it looks. Let's circle around and look for another entrance. No, I've got a more direct approach. Just send a few ethereals over there and lure them away. How are we gonna get a few ethereals? I'm pretty good at drawing ethereals, you know. Like, in a fight I can create ethereal coagulum that looks just like them with my weapon and make them move around. Though they only last a few seconds. Let me think. Which ethereal should I create? Summon Nineveh. Never seen Nineveh in person, and I can't recreate something I've never seen. No, even if I have seen it, it's impossible. Unless then Lucia stacked together all collabed. It's just not feasible. That's a legendary ethereal we're talking about. Actually, I've seen it before. For real? Nineveh? You're not messing with me. You're absolutely the most mysterious yet unassuming proxy mystic online friend I've ever met. Where did you see her? Hollow Zero? You gotta take me. Are we not heading to the auditorium anymore? How long would it take you to go to Hollow Zero and come back? It would take ages. Never mind, let's head to the auditorium first. I'll switch to a smaller ethereal instead. Something less dangerous, but still tempting enough to make them chase after it. Perfect for luring them away. Fast crawlers or Hattis? Yeah, that works. You really know your ethereals too, huh? I'll distract them while you sneak into the auditorium. That's the plan then. Let's do this. If we just want to scare them, this will be perfect. 1, 2, let's make it 3. Follow me, little Hattis. Lucia summons 3 smaller size Hattis who start rolling around in front of the guards. What the? Where did those ethereals come from? Soon they all run off, the guards following the little Hattis. And the little Hattis following Lucia. Nice, Lucia. 今のうちに行動が急ごう。さあ、真なる渇望を受け入れよ。No. 誰かが囚われている。下ろしてあげられないかな。ドリー、休めた方がいいよ。やだ、このやつ休む。あなたならきっとできる。さあ、もう一度よ。大丈夫か？Okay, I thought I recognized that voice. Hello. どうも。とはいえ、もう朝じゃないんだ。What's wrong? まだ目が覚めていないようだな。
なんて綺麗な目。私まだ夢の中にいるのかしら。You're not dreaming. いや、ここはフォローだ。どうしてこんな危険な場所に？君も夢すがりなのか？物音がしたぞ。何事だ？この女子は誠の人の子ではないか。まさか人ならざる者が跋扈するこの町に。この人ここで宙吊りになってたんだけど、私たちが近づいたら落ちてきちゃったの。お兄ちゃんが受け止めてくれてよかったよ。これがモスの言ってた大事なものかよ。あいつ一体何企んでやがる。さっきからずーっとアキラくんを見てるね。知り合い？ What's your name? 君の名前は？僕はアキラと言うんだ。どこかで会ったかな？私イドリンよ。君とは初めましてだと思うわ。おお、よかった。彼女を助け出してくれたのか。いいとこに来たじゃねえか、モス。なんでここに人が閉じ込められてんのか説明してもらうぞ。待ってくれ、これも誤解だ。俺たちがここに来た時から彼女はもう閉じ込められてた。助けようと手を尽くしたが、あの宮妻には歯が立たなかったんだ。また誤解？そう何度も通用する言葉じゃないよ、それ。本当だ。住人もみんな証人になってくれる。というか本当に驚いていて、あの束縛を解く力があるなんてな。アキラ君、君がやったんだね。Okay, I'm not sure what I did. 僕も自分が何をしたのかはわからないんだ。ただ目が急に。そういえばなんだか映像が頭をよぎった気がする。おまけにあれはサラだったはずだ。これはちゃんと聞いてみないといけないな。別にいいっすよ。こいつに説明してやる必要なんざねえっす。まずは彼女を安全なとこまで連れてかねえと。歩けるか、イドリさん。The イ hell? ドリ、歩けそうかい？このまま僕たちとフォローを出よう。ええ、自分の足で歩けるわ。俺、シカトされてねえか。でもごめんね、私フォローから出られないみたいなの。もう何度も試したのだけれど。 Don't worry, I'm a proxy. 心配ない。僕はプロ棋士だ。何があっても君を連れ出してみせる。この子を連れて行ってくれるんだな。あまり調子が戻っていないようだが、補給の医薬品がまだたくさんあるからウエストに行って持ってきてもらおう。止めないんだね。てっきり一悶着あると思ってたけど。止めるもんか。俺たちだってあんな風に吊るされてたのを見て心苦しかったんだ。どうか彼女を守ってやってくれ。しからば参るぞ。想像だにしないこともあったが、得たものは大きかったと言えよ。住人のおもだちもすべて記憶した。 And so you take Nari safely out of the auditorium with the townsfolk showing no intention of stopping you. 彼らは行動に入ってしまいましたが、ゆりかごにも気づかれたのではないでしょうか。いや、イドリーに釘付けで隠し扉にまでは気が回らなかったろう。それならいいのですがね。あの子には酷なことを言いますが、本当に行かせてよかったんでしょうか。あなたも言っていたでしょう。彼女はこの町の守り神だと。平気だ。起き抜けの運動だとでも思っておけばいいさ。
彼女は戻ってくる。Okay. The Guardians cast wary but not exactly hostile alliances. Early for now. まずはここを出よ Oh, I'm playing う。 with her. 長期に帰ってから話そうか。でもどうしたんだい？何も。そういえばサラと知り合いなのかい？私が閉じ込められたのは彼女が原因よ。君も知り合いなの？僕は彼女に価値があるんだ。続きは？気をつけてくれ。この先にエーテリアスが。 Okay, yeah, I know. It's basically if I charge the attack. Oh god. Lag spike. Okay, it's because everything's loading. Okay. Right. 話すときはふわふわなのに。 If I charge the attack, it's gonna do a bunch of damage but consume health. If I do it especially, I'll heal her. 開いた。この先が出口だよ。今回はえらく順調だったっすね。ワンダリングなんちゃらにもあの白いクソ野郎にも合わなかったぜ。ほら行くよ。戻ったらこの後のことを話し合わなきゃだし、イドリーには聞きたいことが山積みなんだから。どうしたのイドリーちゃん。立ち止まっちゃって。Did hiding? イドリー？ダメ。私これ以上は進めない。The exit is just ahead. どうしたんだい？出口はすぐそこなのに。見えるの。この先に立ちはだかる暗闇が集まり這い上がり渦巻いている。一歩でも進んだら飲み込まれちゃうわ。アキラ、私に構わないで。今回もきっとダメ。出口が私を拒んでいるんだから。渦巻く？俺には何も見えねえけどな。侵食で幻覚が見えてるのかな。なおさら早くフォローから出なきゃ。ここまで来たんだから引きずってでも連れてかないと。Trust me, you can get out. 信じてくれ。きっと今度は出られるはずだ。ごめんなさい。でも本当にダメなの。私きっと落ちちゃうわ。お願いだから構わないで。じゃないと君まで。Take the Nari Sen. 難しく考えなくてもいい。僕に任せてくれ。考えすぎだ。さあ行ってみよう。待って。危ない。 Oh. 今のは幻覚？そうに決まってる。アキラ、無駄よ。幻じゃない。フォローの呪いなの。あれ、なんで戻ってきたんすか？自分たちこれから追いかけようとしてたんすけど。あれは出口じゃなかったってこと？どれどれ。ルートは合ってるはずだけどな。報告。マスターの座標はこの数十秒間でラマニアンフォローの各所に連続して出現していました。 Seems like something serious has happened. 何やら大変なことが起きたようだな。やっぱりダメだった。これはね、フォローが私にかけた呪いなの。
観測データを見たんだけど、イドリーが出口に近づいた瞬間に裂け目の周りにあるエーテルがほぼ最高築レベルで乱れ出したの。あれじゃ確かにフォローから出るのは不可能だね。So as long as Nari is with us, the exit will つ disappear. まりイドリーを連れていると出口が消えてしまう。そう。だから私をここに置いていってほしいの。私はもう戻れないけど、少なくとも君たちにはまだ帰れる場所があるもの。出口なら他にもあんだろう。どうしても無理なら落ち着けそうな場所を探しゃい。イドリーさんをこのまま野ざらしにしとけるかよ。うんうん。私もマナト君に言ってよ。私も賛成。せっかく助けられたんだから、このままほっとくなんてできないよ。それにイドリーには聞きたいことがまだたくさんあるし。Let's find a safe spot to rest. ああ、まだ慌てるような時間じゃない。隠れられそうな場所を見つけて、それから考えるのもいいだろう。そうね。あ、近くにシェルターがあるの。ひとまずそこへ行くのはどうかしら。How do you know about こ it? んなところにシェルター？どうしてそれを？ホローへ入った時、周辺のルートを調べておいたの。何を隠そう、私もプロ騎士だから。情けないわよね。それでこの低たらくなんだから。Don't worry about it. いろいろと気にはなるけれど、今はシェルターに向かうのが先決だな。Find the safe. ごめんなさい、アキラ。さっきは驚かせ…方向は合っているから、このまま進みましょう。ボンプもキャロットもないのに、 Ow. どうして道が Oh 分かるの？ god. Okay, I'm fine. 簡単よ。 Can heal back up. ついていくの。人？ There's a miasma tumor blocking the way ahead, but I don't see any miasma nodes connected to it nearby. Let's find a way to break that tumor. There are people up ahead. They seem to be observing something. Maybe it's what you're looking for? People? But I can't see anything. Seems someone was here long ago. Hold on, I can make them appear so you can see them. Look, 落ち着いて。過去の幻を再現しただけよ。すごい力。アキラくんの出法にも負けず劣らずって感じ。あの人たち。どいつもこいつもはっきりしねえ。イドリーちゃん、長時間フォローにいるけど、体は大丈夫？そういや、坑道の床に薬や工事が散らばってた。 Let me just start this. イドリーちゃん？なんか反応が鈍いね。まだ動けてるのかな。 Ow! Jeez. Okay, I'm fine. Just need to. I just need to do the. God dang it, the DXE attack missed. I couldn't heal myself. Oh, still not dead. Jesus Christ. I need to switch them out more. I just like using her. やっぱりシェルターがあったんだ。マジでシェルターだ。他には誰も来てねえようだな。この作り、キュート時代のものと見て間違いあるまい。保存状態は上々。設備も整っておるようだ。工事性の遮断層を複数確認。
この場所はラマニアンフォロー内における基地のいかなるエーテル環境よりも安定しています。 Alright, so let's rest here. よし、じゃあここで休憩だな。ええ、私もここに来るのは初めてじゃないから大丈夫だと思うわ。あれ、そういえば君たち。ん？私たちがどうかした？いつからいたのかしら。Now you ask. はあ？そのずっとアキラ以外にも誰かいるなって思ってはいたのだけど。だからずっといたっつうの。なんか無視されてんなとは思ってたけど、やっぱ仕方だったのかよ。ごめんなさい。てっきり幻か何かだと思っていたの。シェルターに入ったことで症状が落ち着いてきたのね。Okay, I guess that explains it. What symptoms? 人を幻と誤認してしまうって一体どんな症状だ？私ね、子供の頃からこうなの。ホローにいるとかつてそこにあったものや人、起こったことが目の前に浮かび上がる。個人的には気に入っているのよ。誰も知らないホローの物語にたくさん触れられるから。でも成長するにつれてどんどん制御できなくなってきて、最近はホローに入ると異なる時間の人たちや景色が一斉に見えるようになってしまったの。幻とそばにいる仲間の区別がつかなくなるばかりか、みんなの顔も歪んでしまうから、最初に気づけなかったのもそのせいね。たまたま幻と行き先が同じだけだと思っていたわ。ここだと人影もぐっと減って周囲のエーテルも落ち着いたから、ようやくわかるようになったみたい。けどアキラくんのことは幻だと思わなかったんだろう？何か聞かれても即答だったしよ。わからないわ。彼だけは歪んだ顔ぶれの中ではっきりと見えたの。行動で目覚めた時もその目の輝きにすぐ引きつけられたわ。まるで初めて行く場所で知り合いに会った時のような気持ちだった。今の聞いた？お兄ちゃんの目がすっごくチャーミングだって。同意。ある意味では私もその目に引き寄せられてやってきたようなものです。そうだわ。みんな長期兵に戻るんでしょ。危機開会というお店で柚子胡椒って人にことづてを頼めないかしら。いちごパフェは約束に行けなくなっちゃった。ごめんなさいって。I wonder それだけで伝わるから。I wonder who Yuzu Pepper is. Who could it be? いちごパフェだと？そんじゃあんたまさか。いちごちゃん、私だよ私、ヨマの語り部。それとこっちは新玉丸。ヨマちゃんに新玉くん。すごい偶然ね。 So it turns out Itari is the online friend who never showed up. まだ来てない例のネット元はイドリーのことだったのか。じゃあひょっとしてアキラが柚子胡椒？それとも TAT の方かしら。 No, I'm just a passerby. It's just someone being helpful. Or I could always go back and set a fake そう account. いうことにしておいてもいいけれど、ユズハとアリスに何と言われるかわからないしな。僕はただのおせっかいなね。Also, TAT, huh? I wonder who this is. ともさ。でもどうして？いちごちゃんも
オフ会のために長期兵まで来たんでしょ。それがどうしてフォローでこんなことになってるわけ？ Right, accidentally removed auto さ mode. らに呼ばれてきたの。てっきり調査の依頼かと思っていたけど、ここの宮妻が私の力を増幅させたことで過去の光景を再現できるようになっちゃったみたい。彼女は私をここに閉じ込めてひっきりなしに何かを再現させようとしていたわ。ぼんやりと聞こえた限りでは、かつてあった扉というものに執着しているみたいだった。自分でも逃げようとしたけれど、毎回気を失ってしまって、気がついたらあの行動に戻ってる。その繰り返しで。 Let's just here for now. その不思議な力が本当に宮妻のせいで悪化しているんだとしたら、ここにしばらくいて安定するのを待ってみるのもいいかもしれないな。それじゃあ私、井戸ちゃんのそばにいてあげる。我が輩も残ろう。この類の侵食には極めて強いのだ。私はここに長くいても平気だから、みんなは戻ってて。こんな時だけどみんなに会えてすごく嬉しかったわ。チェー、このシェルターが丸ごと動いたらな。車みたいにさ。そしたらこのままフォローから出られるのに。ねえねえ、動くシェルターできるかも。 Removing safe house? What do you mean? I was thinking we could just put it Nari inside the box that Zhao gave us. But I feel like the box is not that big. 動くシェルター？どういうことだい？ザオちゃんがくれた工事の箱、覚えてるでしょ？宮妻を薄めてくれる効果があるやつ。あれのおかげで通信は回復したけど、同じ宮妻が作用してるはずのイドリーは出口を通れなかった。だからもっと数があったらいいのかなって思ってザオちゃんに連絡してみたんだ。まだ何個かあるから貸してくれるって。 Alright, let's head back to Felum Heist. Did Nari wait here for us? よし。じゃあ一度長期兵に戻って取ってこよう。すまないけれどイドリー、もう少しここで待っていてくれ。分かったわ。あ、そういえばリシアちゃん、マインドリーダーは見つかったかしら？まだだよ。でも諦めないから。見つけたら絶対イドちゃんにも教えてあげるね。Leave the hollow. They could have just let us leave the hollow, but I guess not. Got it. Now I have to fight without her. Oh. Ah, got it. マインドリーダーのことを信じてくれたのは解体屋でもあの子だけだった。今回 A 地区に行くから一緒に探そう。 There's more. Got it. I'll just go and do this. 前に街で聞いたのと同じだ。 Oh, is the monster gonna come back? ワンダリングハンターがいるぞ。 Yeah. この感じ。また鈴の音か。一体どこに隠れてやる。汚れし者よ。この万学が相手だ。 Okay. Before anyone can react, there's a thunderous noise. When you look that way, you see that by Bangaku is already fighting. The enemy hidden within the ringing bells, the wandering hunter. 初めて見るエーテリアスだ。メモしなきゃ。ラマニアンフォロー限定の可能性ありっと。 Nobody, got distracted for a second.
In a blink of an eye, Bangaku's heavy fists come down again and again, each swing ringing with the sharp clang of metal on metal. Wandering Hunter lets a bursting roar. Is it anger or excitement? One thing is clear, it isn't pain. Bangaku's attacks are completely blocked, failing to deal any real damage. カッチカチだね。色白な手でよく耐えてるな。あそこだけ特別硬くなってる。 Wandering Hunter is no longer content with merely defending. It raises its crimson spiked right arm. It raises its crimson spiked right arm and thrusts it at Bangaku's exposed side, drawing a gap in his assault. Manato dashes to Bangaku's side and raises his short parry, but the brutal strikes drive him back several steps. 流れるようなファイトスタイル。落ち着きすら感じる立ち回り。誰かに教えてもらったのってくらい自分の強みが分かってるね。2対1でも互角だなんて。後ろにいるランタンベアラーも何やら様子がおかしい。確かにあんなサイズのエーテリアスは初めて見るかも。戦いに加わってこないのも変だね。ひょっとしてあいつが指示役だったりして。つまりあいつを倒せば戦いは終わるかもしれないってことか。そうかもね。やってみる。メモ完了。君の正体見せちゃって。これって Small boat. 遁走を許したか。全く面用なエーテリアスもいたものよ。もう少しで本気を出すところであったわ。I'm just... I don't know how I feel being in the middle of both of these. Okay, let me just put it on auto again. Last time I ran into it. そういえば前も突然いなくなったな。攻撃一辺倒しかない他のエーテリアスとは一線を画す相手だ。私ちょっと思ったんだけどさ、ランタンベアラーの髪型と耳の形ってリュシアにそっくりだったっすね。だいぶ幼かったっすけど。なんかあの子を知ってる感じがするんだよね。私妹なんていないんだけどな。こんなことしてても答えは出ないし、とりあえず帰ろっか。やることいっぱいだしね。 Just as the group is leaving the hollow, an uninvited guest knocks on the safe house door. あら、君だったの。迎えに来たぞ、イドリー。一緒に町へ戻ろう。ごめんなさい。私ここでアキラと待ち合わせしているから。俺たちは君に何も強制できないし、その資格もない。だが何度やったってここからは出られないんだ。君は町のものなんだから。フォローから出るのを妨げているのは他ならぬ君自身だ。どういう意味か説明して。そのためにもどうか町へ来てくれ。見せたいものがあるんだ。あれを見れば全て理解できる。その上でフォローを出たいというならまたここへ戻ってきていい。見せたいもの。俺たちはそれをゆりかごと呼んでいる。フォローの中で一番大切なものだ。Okay, if this part finishes here, I'll probably end stream.
Once it like finishes loading, that is. All right, the ad's about to start soon. So either way, I'm gonna have to wait until the ad's done. Oh hey, you're back. Good work out there. You're too kind. Of course, you're VIP guests at Yumsanchi. Miss Zhao paid a hefty deposit to reserve the private room for you. Head on up. Everyone's waiting for you upstairs at the Tansha Pavilion as usual. 単茶の間か。前回と同じ。あ、お兄ちゃんこっちこっち。ちょうどもみじ虫を2人前頼んだとこなの。Don't tell me Miss Zhao is training us again. もう食べ始めていたのか。まさか今回もザオのおごりじゃないだろうな。経費で落ちるから気にしないでいいよ。それじゃあいつも通り食べながら話そっか。とりあえずは今の状況だけど、街の中は夢すがりだらけで、行動を調べても行方不明者の本体は一人も見つからなかった。これはちょっと深刻かも。That's currently playing. I am finding the story interesting so far. Like, I already know about the fact that it was a proxy. I mean, is a proxy. I do find her, like, I find it interesting finding other proxies with actual abilities as well. It's not just us. Okay, that's done. Oops. かの地にいた夢すがりの要望は一つ残らずこの目で記録した。必要とあらば我が輩の行動記録を抽出するがよかろう。でもいいの？万学先生、知能構造体の行動記録を抽出するって要は記憶を他人に見られるってことだよ。すっごくプライベートなとこも含めて。構わぬ。苦しむ人々を
一刻も早く救わねばならぬのだ。何故我が輩のプライベートを気にしていられよう。その人たちに代わってお礼を言っとくよ。うまく照合できれば行方不明者の特定はすぐだし、捜索の手を一気に広げられるかな。じゃあ次はイドリーって人のことだけど、りんちゃんから話は聞いてたから、工事の箱もあるだけ持ってきたんだ。前に渡した分も合わせてちょうど5個だね。うまくいくか試してみて。Okay, I'll only need to write one report, right? ありがとう。この場合でもレポートは一つでいいのかな。いいよ、一つも壊さなかったらね。さてさて、じゃあ最後はリュシアちゃんのそっくりさんだね。ワンダリングハンターと一緒にいたっていう、リュシアちゃんの夢すがりっていう可能性はある？私にもよくわからない。Hi there, Pixel. How are you? もしそうだとしたら、Let me just stop it for a second. お友達になってみたいな。Oh yeah, Pixel. Have you seen Bangako over here? He's on the right side. Well, I guess technically it's Weiss's left side, but he's on the right side of the screen. Mm. 私のおばあが言ってたの。もし自分にそっくりな人と出会ったら、お友達になる方法を探しなさいって。承知した。次にまみえた時はワンダリングハンターを我が輩が全力で抑えよう。お主らが友として結ばれるその時まで。本国先生ったら本当に何でも手伝ってくれるんだね。じゃあイドリーとワンダリングハンターのことはお任せしちゃうね。町の方はザオちゃんがしっかり調べるよ。そうだ、ザオちゃん。捜索に出すメンツはちゃんと選んだ方がいいぜ。なるべく精神的にタフなやつがいい。でなきゃまた夢すがりを増やすのがオチだ。Oh yeah. It's fine, don't worry about it. Also, you missed me hitting Manato's chest, like face planting into his chest. But yeah. Yeah, you missed it, Pixel. Like, there was an actual animation for it. What was I gonna say? But yeah, if you wanna pull for Bangak over there, he's gonna be the next character that's gonna be released, so... I mean, it can still be you if you play ZZZ. Look, man, the fan service can't always be like the girls, it also has to be the boys. Hmm. わからなくはないけど、ふわっとしてるかな。コマノッチはタフって具体的にどういうことだと思う？そりゃなんつうか、今の自分に満足してて、あんまし人生に後悔とかしてねえやつかな。うん、わかった。じゃあ今日はここまでにしよう。みんなゆっくり休んでね。万学先生はもう少しだけいい？行動記録のことお話ししよっか。Okay, Weiss,
Did you have enough to eat? I noticed you were talking all throughout the meeting and barely ate. I did it just... What is it? The char siu buns I wanted are sold out. Just as I thought. Watch this. Ta-da! The great char siu bow summoning technique. Lucy spreads open her book, pretending to summon something out from its pages. When her other hand, hidden beneath the book, pulls out a char siu bun. The char siu buns were so good today, I wanted to save one for a midnight snack. I even ate 2 fewer shrimp dumplings just to make up for this bad boy. But what a coincidence. This just happened to be Yum Sun-sin's last char siu bow of the day. Here, take it. You haven't had any yet, right? No, you should have it. No worries, I've got it all planned out. I'll check out some other late night food stalls in a bit. The night's still young. If we head out early tomorrow, we can grab some breakfast for 8:90 too. The supplies are at the safe house. The supplies at the safe house stays awful. That's a good idea. It's kind of surreal. That's what strawberry parfait is like in real life. Actually, when she's online, she types crazy fast. Sometimes she can be pretty assertive and takes charge in conversations. Maybe she's been in the hollow for too long. Yeah. Didn't expect our first meeting to be under such unusual circumstances. We're planning to meet up these couple days, but I haven't heard from Midnari for over 2 weeks. I thought she went off somewhere. Turns out she came half a month early. Must be Sarah who led her here. That Sarah person sounds dangerous. Tricking Ignari and keeping her locked up in the hollow for so long. She really knows how to get inside people's heads. I see. Let me take note of what she looks like. If I ever run into her, I'll show her the consequences of messing with Itari. Now then, time to grab some late night snacks. After saying goodbye to Lucia, you turn around and see Manato not far away. It looks like he's picking out snacks. Oh, it's you, Wise. Thanks for your hard work today. You too. To be honest, I kind of feel ashamed about what happened. I swore up and down I could take on that wandering hunter, but when it really came to it... So that's what's been bugging you. Yeah, not only did I fail to help, but Bangak Shifu had to look after me. If only I could be more like Bangak Shifu. I see him over there. The cheerful shout of 2 kids echo from nearby as they come charging full speed ahead, crashing right into Manato. How did you 2 get out of here? You messaged saying you're at Yun San-shin, so we came to find you. Did you get my message about wanting some sour gummy candies? Got it, I'll buy it now. Oh, Wise, these are my younger siblings. Asing and Ayuet. Say hi to Big Bro Wise. Hi, Big Bro Wise. No tails, no ears. I know what you're thinking. We're not blood related. We just picked up each other up along the way. Alright, gotta go. Need to get them home. See you tomorrow. I don't want to leave yet. I want to go to the kiddie ride. Me too. Alright, you each get to go on it once. Then we're heading back. Okay. Okay, I finished this. Finished 2 parts. I am curious about it. But at the same time, I don't know how long this part is gonna be. I'll just end stream here. I don't want to like go too much into overtime because
like, imagine if it's like this part. All of these parts are bundled into one, so I can't really stop midway through. So I might just end stream here. I'm sorry, Pixel. You'll get you on stream next time, I guess. Let's see. Who's online? God dang it. Look, last time I already went overtime just for you. That won't work again. Thinking about it. Actually, can I see Bangaku over somewhere over here? There's them both just waiting over here as well. Still. He's not over here. It's a bit of a shame. I wanted to show you the actual full model. Yeah, I also like the... I also like the models here. Wait, no, it's not here. Press it. Okay. If I got to proxy... Getting it doesn't let me actually look at the others. Okay, no, I can actually look at it. I like how it's... They had to change it so that they don't have the accessories. Yeah. There's also the swimming one, which I... It's a bit of a shame that now we have to pay for it to get it. Can I? Yeah, I can rotate it up and down. Sandals with the jacket. And then if I go here, I can show you Bells one. And I'll also show the summer one. I didn't know she had like two like tiny ponytails on the back. That's kind of cute. Jesus, these shoes. Well, it's more like slippers, sandals. Huh. Pixel, you want me to cosplay half of the cast? Okay. Let me just continue a little bit forward because it's not letting me like. I think it's not letting me do anything while that mission is like ready. Yeah, let me just go to sleep. It doesn't say it's in action still, but it shouldn't take that long. Why don't you guys cosplay every character as well then? Okay, it's time to take a rest. Good sleep. With all these Lumen boxes, we'll definitely be able to bring Ignati out of the hollow tomorrow. We'll get some sleep. Lights are fighting in film highs as people slowly drift to sleep. Somewhere down the street. What? Okay. Oh, it's them again. 記録の抽出はこれで終わりだよ。行方不明者の情報はすぐ整理して、今夜中に審査しろって上に掛け合うね。吉名に頼む。それではザオ殿、これにてさらば。はいはい、さらば。After watching Bangaku walk away, Sao makes a call, but... もしもしダイヤちゃん？君がずっと探してたやつ見つけちゃったんだ。そう、
パージユニット0、英飛地区にいてね、今は万学って名乗ってるみたい。That makes a call, but the person on the other end isn't higher up. Alright, he's talking to Dylan. まだお礼は早いよ。ザオちゃんはただ働きなんてしないんだからね。わかったから落ち着いてってば。お耳が痛いよ。そんなにお礼がしたいなら、あれ持ってきてもらおうかな。きっとあの子たちの役に立つから。Okay. Why, is you up yet? How did you get my knock knock ID? Everyone at Spook Shack has your knock knock. How could I not have it? Manato said he could message you, but I beat him to it. We're all set and waiting for you at the Subin Temple entrance. Okay. So, here it is. There. See if Pixel can look at the tiger. Can look at him. See. He has a tail. And can't really look at the back that well. Here's the tail. And here's the balls. Like, he has some ballsy. I guess I'm just gonna say fondle. Like, he does like control some balls and he like launches them and whatnot. But yeah, he's gonna be the next character that's playable. Right now it's Dylan. At least I think it's still Dylan. Right? Yeah, right now it's still Dylan. But next week, yeah, next week he's gonna be playable. Actually, where is it? I can show you a little bit how he works. Just keep in mind that I'm not that good at him. Because he plays, like, weirdly. Like, there's some combos you need to, I guess, memorize? Okay. God dang it. I need to do these first. You know what? Sure. Aha, here it is. Okay. この万学、愚かで無知だが拳はある。Here he is. Do you see what I mean about the balls? Yeah. He doesn't have, no. He only has 3 animations. Okay, so him, Lucia. I'll do it like this. And Bangbo, sure. Okay, now I'll show you how he works.
Okay. No, it just... This always takes so long. Okay. I did something. I'm not performing correctly because he has like a bunch of special combo. Okay. They're already finished? Jesus Christ. He does have a bunch of combos, but like I haven't memorized them yet. Okay, Totalize Alliance. Can I get it's with Hugo? Of course it's with Hugo. As soon as I saw Totalize, I was like, that's gonna be Hugo, isn't it? It is Hugo. Here. In case you don't know how Hugo works, I'll show you. Yeah, it's all three guys that you like. Okay, so I'll go for Hugo now. Ah, it's so close, it didn't kill him. Oh. Okay, I can go for him. I think it still didn't kill them. Okay, I guess that... Yeah, I know. Well, it's one of the best teams. Okay, what's the next part? Days Alliance. What is this? Is it with... No. What is this? Ah. What? Why? What team is this? I'm confused. Wait, what are even my missions? Trigger sun at least 2 times. Okay. Okay. Ow.
I need to freaking... Yeah. All of them should be dead. Yep. God dang it, I killed him. I knew that was gonna kill. I mean, that team was probably better if, like, if I used them better. But there's not even, like, a bonus of the sim faction or sim element. I don't know why that team was like that. Okay, and the next one is in a bunch of hours. Oh, hey, I can do this again. Here, I can show you. Oh god. During any EXE, quickly input. Okay, basically do combos to get more stuff. What the frick? Rotate the joystick in half a circle while pressing dodge. What? Like, these are all different combos. Here, I'll show you. Also, oh god, I'm gonna be screwed, aren't I? Okay. Ow. Okay, I'm doing combos. I don't know what I'm doing, to be honest. Okay, now he's sold. Ow. Okay, I'm fine. Oh. Well, Pixel, if you want him, then pull for him. Start totally go into the game. Ow. Oh yeah, I can show you the ultimate. Oh, okay. Ah! I can show you the ultimate. Okay.
Jeez. I don't know what I'm doing. Okay, as long as I can get... You know what? I'll end it with Caesar. Jesus. Yeah. Okay. Okay, it was the training practice. I was like, didn't I do this? And then I remembered it was over here. Okay, what the heck is this? Okay, I need to do basically the same thing. You can do it for me, Pixel. You should totally pull for him. Ow. Ow. Okay. Oh, crap. I wanted to do this. Okay, what am I fighting here? I don't remember ever seeing this one. Okay, set this form. Okay, I did something. I don't know why I got an achievement for it. Ow. Okay, I'm missing all my freaking attacks. Okay, time that correctly.
Okay. So okay. You can get all of them, and then I'll just watch you play then, Pixel. Okay, now I just need the frontline ones. Sure, why not? お主の頼みとあらば一位先進。今日の占いは行きますよ、フーウェイ。終わったふんなな It's fine. I already stole the icon from you, so you can steal them from me. Okay, I need to just trigger that move. Oh. I'll just do this. Oh. Oh, there's an actual enemy. To be honest, I thought that already ended there. Shirts got you guys. It's fine, fine. He wants the Hugo full constellation, so you go for him. Okay. Just two more. I'll do these two and then I'll end stream. 満月の光を頂戴すること。俺がいれば他はいらん。赤いマフなんなりとご用命を。Swear to God, you guys. ご指名いただき感謝します。I'm letting you guys get the characters and you're complaining that I'm doing that? Okay, that was a little bit of an overkill. Oh, oops. You know what? Ah. Okay, that works, I guess. Okay, but Pent, that's gonna be your job.
Now it's this one. Okay. Hugo is gonna be the last one. 虚言の光は宝に勝る。俺にひざまずく準備はいいか。ランギス様へ。チャンピオンが来てやったぞ。Okay. He should die before I even do the total ice with Hugo. 虚言の光は宝に勝る。I wonder if they'll ever bring Total Ice back, to be honest. Like, I do find it interesting. But I wonder if it's a one and done deal or if it's actually gonna come back. Okay. What is this team? They actually go with it? Sure? Question mark. Eh? Like, they're from different gangs, they're from different elements. They're totally different, but I guess the game is like, yeah, they totally go with each other. Imagine if they gave Total Ice to the Labubu. Okay, let's do this. Trigger stun at least. Oh. I'll do it. 出番。バイバイ。邪魔しないで。 What I really like about her is the is when she starts singing. Come on. Oh, are they? Okay. Yeah, that works. Ow. I don't know, am I supposed to be saving those? What? Can I even save those? Okay, this is the last boss, so...
That was kind of cool. Okay, the Labubu was the bunny girl that appeared on the story. Miss Zhao. Everyone calls her a Labubu. Okay, this gives me fire. I mean, that is pretty good. I do need some fire ones. And then the last one is these ones. Okay. The game's screaming at me for something. What? Oh, right, this. What's this? When fighting Sacrifice Confident Guardian, clear its miasmic field a shield within 20 seconds after entering it. Okay. The handbook. What's on the handbook? Ah, okay. Just this. One polychrome. I have some spells saved. I don't think I'll be able to get the Vivian outfit. $70. I have 91. I'm... Where is it? It's there. Signal search when kill gift. Okay, so currently I would have 160 polls. It is not enough for the Vivian skin, but I would be close enough that I might be able to get it. You're looking at Alice. I already, speaking of which, I did finish the, what is it? This event. I still need to do this one. I never finished this one. Or was it this one? No, it was this one. Well, both of these. This one I started like a long time ago and I've never picked it up again. The Miyabi one I started like a month ago, but I never like continued it. I need to do it considering that it also gives me the tuning calibrator. And this one I haven't started yet because it puts me on the like fixed story thing. So I didn't want to start it just yet. What else? That event I was doing it. I haven't even touched either Shifu Defense or Hollow Zero. And this one is talking about the news, sorry. Oh yeah, I guess Pixel never saw this, huh? Okay, oh, and the fishing one, I kind of finished it, but not really. It's just asking me to get the different varieties of fish. And to get these missing bottles. It's kind of annoying how I have to catch all the, like, rarities. I mean, I guess that is why they changed it later on. But I can change, like... I did catch, like, the
all the different rarity. Well, not all the different rarities, but the different colors on the beach event. Okay. But yeah, I'm gonna finish it here today then. Let's see who's online. Oh, yeah, let me just click on journey. So currently I'm on the okay. Game, please. Okay, currently on the third one. So next stream I stream this, I might be able to finish it. Maybe. It depends if I stream it on Thursday or not. But I should be able to finish that. And then I can finally... Once I finish this chapter, I can finally catch up to the story. Once I catch up to the story... I don't know. I'll have to think about what I'm gonna play. Let's see. Okay. I see Demon King Russo is online. Shall we raid them, or do you have someone else you prefer to raid, Pixel? Okay, not saying that it's gonna start, I'll just snooze it. Okay. Then we're gonna raid Russo then. Keep going to the wrong place. Okay. Can you... Okay. Alrighty. So, thank you guys for coming. I don't think there's anything special I need to talk about for next week. So, it's gonna be the same thing. It's gonna be Abiotic on Monday. It's gonna be Closer / ZZZ on Tuesday. It's gonna be Minecraft Wednesday, and then on Thursday it's gonna be ZZZ again. It's gonna be like this until I finish a game, which the closest one I have is ZZZ. So it's probably gonna be ZZZ, the one that's gonna finish it first. But yeah. This is it for today's stream then. Thank you guys for coming. And I hope you guys have a wonderful day and a wonderful week as well. Bye-bye, guys. See ya.